Абдулла эштән арып ҡайтҡан да ята диванда һуҙылып телевизор ҡарап. Бер заман ҡатыны ашау бүлмәһендә аш бешерә икән. Бер заман ишек шаҡыйлар ти. Шунан Абдулла әйтә ҡатынына: "Әҡлимә, бар, ишекте ас, кем килгән анда?" — тип. Әҡлимә йүгереп барып ишекте асһа, бишенсе ҡаттан күршеһе Сәғит тора ти. Сәғит күреп ҡалған да Әҡлимәне ҡарап, үҙе ҡыҙып киткән тегене, төҫ башына ҡарап. Әҡлимә, ҡайҙа анау түшен тегене асып күрһәтә тип. "Һин нимә? Мин бит бушҡа түгел, 1000 аҡса бирәм", — ти икән. Һәм был йән яғына ҡараған да асып күрһәткән ти түшен. Ана ултырған торған да ти. Сәғит, ҡайҙа анау һауытыңды төймәһен асҡындырып күрһәт әле, атларыңды, ти икән тегеңә. "Һин нимә? Мин бит бушҡа түгел, 1000 аҡса бирәм", — ти икән. Ана тегеңә 1000 биргән дә ти. Шунан инеп киткән тегенә. Абдулла һорай: "Кем булды анда?" — тип һорай ҡатынынан. "Ә, бишенсе ҡатта күрше Сәғит булды. Шырпы һорап килгән." "Ә, ул 2000 аҡса бирәсәге бар, бирҙеме ул һиңә?" — тип һораған.